Idol, dati kay Idol, nagkaumpa kaya na. Salamat. Untuan, sige. Katat Brad. Aircon KL44. Shout out kay Idol. Customer pa. Suki pa. Followers pa. Yan. Okay, ingat Idol. Yo yo. Ingat. Biyay. Guys. Hi. Mga idol. Okay na dyan? Yan. Para magkatarani ka mo, idol. O, yun. Salamat. Hello guys. Hey guys. Ayan na. Ayan na. Na. Okay. Kasyar? O, sige na. Habang may oras pa. Shout out, idol. Ha? Ano? Oh, sige. Oh. Nice guys, idol. Shout out. Good. Kung bagay, vlogger bagay. Oo, sige, sige. Nakapalo, nakapalo. Nakapalo. Vlogger. Oo. Kasi pusing. Nang lang dinadaanan. Oh, yan. Ayaw. Nice. Guys. Sige. Pura na. Sige, ingat ka mo mga idol. At solid followers. Oh. Wala na, wala na. Ano mga tirada? Smooth. Oh. Oh! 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 Yan! May nawalat! Ikaw walan! Walat!